Hello friends, bahai tong, kaham da tong? Ani khajani takhuk chwng bukhuk chwng kha khaio kaham no tongna hinwi. Ang teisa nokni bagwi tini video kwtal kaisa twi phaikha, belai khe nangkukmani chwng online tei driving license bahai khe apply khainai nogo achuk twi twi. Omo tini nokno pura khai phunuknai ang. Aboni swkang kaisa like tei subscribe khai nagadi ani o channel Technology and Education o. Logi tongdi, ang nokno khai phunukgani. Hwnkhe chwng puilano Google o thanai, ang Chrome twi thangsini, norok jesa twi phano hapmano, Google phano hapmano, Google Chrome twi phano, ekino. Oro ang rwnai Transport Department of Tripura. Already tongo Transport Department of Tripura ni, Transport Department o hapdi, aro puila o mohai malaiano Transport Department o click khaidi. O jaga tongo naidi eko form download khainani form nangkha ba nangkha da nangya na. Ang to nangya, offline simi nango, tobo nangkhe download khainai mano. Form learner license bagwi tin, driving license bagwi xerox kwtal khaina bagwi 3 number form download khaidi, oro click khaikhe download wngo. Oro mo duita, mo click khaikhe download wngnai. Hwnkhe chwng online chitra o application thanai site o sindi, eko tin dago sindi, erpore driving license related service o chwng click khainai. Erpore mohai phainai select state name, chini state tamo ba Tripura, Tripura sidi. Tripura, Tripura phaikha eko. Erpore bo isa tin khuluk jatni thaka apply for learner license kwtal khainai rok learner tongnai rok bagwi driving license, apply for driving license oro click khaidi jara driving license learner tongo driving license kwtal apply khainai hwnkhe renew khainai hwnkhe bo oro tongo omo. Duplicate nanai khe bo tongo oro mo. Nwng kwtal puila hwnkhe chwng tongmo kwtal se puila khainani online twi to puila swkang chwng learner license no ma phunuknai. Learner license gwnang khaijak hai khe office o thangwi borok bo apply khai mano driving license direct. Jodi learner tongkhe learner license ni number nangnai. Tobo ang learner twi no khai phunukgani tam khaina nangnai. Aro click khaimani pore oro continue khaidi. Select category required khaidi, o tamo general. Onek kisu tongo oro, chwng general, oro hold kunu click ta khaidi, submit khaidi, mohai phaiano. Puila o state tamo Tripura, select RTO office hwnkhe tamo ba Norok Dhalai ni khe TR04, Gomoti ni 3, Khowai ni 6, North Tripura ni 5, Sepahijala district 7, South Tripura ni 8, Unakoti ni 02, West Tripura hwnkhe West Tripura ni 01. O pin code eko TR01 o tongma nukha pin code. Erpore oro name of applicant nini mung sidi, middle name tongkhe middle name ridi, last name ridi. Oro relationship nini babuni number, nini babuni bung, nini babuni bung. Jodi nini babuni bung relation tamo father na mother, husband, guardian samni bung rwnai. Father ni bung hwnkhe father click khaidi, oro nini babuni bung sidi, o first name o, middle name tongkhe middle name ridi, kwrwi khe kwrwi, last name, erpore full name as per record, nini full form, mane nini bung pura oro sidi. Je puila simini abo oro pura automatic setting nai, gender tamo male female chwla wngkha to male no ma rwnai, male o click khaidi. Male o click khaimani pore, gender select khaimani pore date of birth di, nini date, month, year o jaga o. Aboni hisabe nini age bwswk oro ma sinai, bwswk boyos wngkha. Erpore nwng achaimani jaga bo jaga o, nwng je jaga achai aboni bumung rwdi, country to India, qualification nwng bwswk nini tamo 8 pass, 12 pass, 10 pass, diploma, doctor in discipline, onek nini ITI certificate, MBA, BA, post graduate jotono tongo, jekono kaisa nini je certificate, nini je qualification rwdi. Erpore blood group tamo, A plus, B plus, nini je blood group sidi, AB plus, jekono sidi, nini soi soi blood group no oro ma sinai, jeske bono thwi porikha khai mana, ma khainai swkang nango, jeske bono landline number tongkhe bo rwdi kwrwi, email ID sidi oro, Application ni mobile number di, nini mobile number di, nwng je mobile number oro sindi nwng je bo nini personal number oro di. Emergency number tongkhe ta kaisa nokni hai ridi, o nangya. Address, present address nwng tabuk present o boro tong. Oro present address sidi, jodi nwng nini ekta jaga o no omono present obono permanent hinkhe to present je permanent tongmani o present o obono sidi. Jodi nwng present alada jaga tongkhe alada jaga address ridi. State, district, nini je district sidi, jani jani block khe block, oro village, town, village nini oro select khaidi. Erpore o village select khaikha, erpore nini house number rok tongkhe ridi, locality tamo nini area, locality police station oro sidi. Nini address bai eko bai nokni thana bo oro sidi, location landmark nini nok gana o tamo tong. Landmark rwjak moto kaisa sidi oro, oro enter pin code ridi, direction destined present address, koi bosor dhore nwng o present address tong, koi bosor dhore oro bosor year sidi man, present kwrwi hinkhe permanent je tongmani obono sidi present o bo. Man permanent address same bai present, present address bai permanent address same hinkhe same o siri doro. Oro click khaikhe same, oro click khaikhe same wng thanai. Jodi same ya hinkhe ba sibidi permanent alada, present alada. Same hinkhe aro click khaidi bas jotono swijak wng thanai. Tarpore nwng select class of vehicle khaidi, learner details, LL, learner license detail click ma khainai, mokha driver license direct tabuk learner ni bagwi select khaikha. Haikhe thang last thangwi, oro nukgano press and hold central key to select multiple class of vehicle. Nwng oro tamna nai no mon sobse kaham light motor vehicle LMV click khe ridi. Gari bai bike dui chaka bai char chaka chalok manai jat. Cops nangya, amo jodi abo click nangya. Oro tabuk application from driving school, jodi driving license certificate tongkhe oro click khe ridi, kwrwi khe to kwrwi. Tongkhe click khai, driving license tongkhe click khai. Training taken oro select class of vehicle tamo ko of which training taken oro nwng school tamo bai swrwngkha amo ma sinai kwrwi khe to kwrwi tik khai nangya declaration khai I am willing to donate my organ nwng nini organ ko accident o wngwi thangkhe nini organ nwng donate khainai da khainai muchung yes di khainai muchung hwnkhe no khaidi bas erpore oro submit o click khaidi submit click khaikhe wngkha. Wngmano, erpore nwng nini oro mail sokpaiyano ba phone sokpaiyano, SMS sokpaiyano nini oro nwng buphuru computer test khainai, computer test ma rwnai, jephuru nwng aphuru khainai computer test ma rwnai. Nwng aste aste o website o hapkhe nwng nijini bujiwi kaham khe naidi. Kunu kaisa bujiya kho problem tongkho hwnkhe comment khai rwi mano, ang kaham khe sai rw teisa. Fee rok bwswk nang abo nwng haino se mano oro transport department o habwi thani. Aswkno tinini bagwi belai hambai ani video nai tongma bagwi subscribe khaina ta pokdi. Hambai.